La fèile loua. Ah ouè, a Via Mac. De sen que prè djontée, ouè? Si passe di vére botchée ou di rèizon di pèi d'on lona? Na, su lo journal l'an betà que prèdjon dou météorite. Ma sen que te di, avèitcha que t'i fran un ignoran, se di météorisme. E mé sen que n'i deut. E sen que l'è sala baga lé? Teuta tchéca sala maladie, te sa, can te meudje de-z-achété de seupa i fèizou. Ah, perqué sen le t'è an maladie? Si passe t'i fran un ignoran ou que te fé ren que l'ano. Basta là. Ara, avèi tote le magagne que n'i dza, ara ancò si météorite. De chance que te reste bien. Ah, sen te lo di-teu, perqué te sen pa lo ma que dzi mé avouì ste joué de-z-euvra. Ah, perqué sen fé-t'i de ma? Ah ouè, e lo flaqueu, e lo gra di couèisse, e le-z-ignon a tcheut le pia. Pe sen que flèrion tan parì. E poura mé, lo meu Fabien l'è partì e m'a quetà tota soletta, a la fleur de l'âge. Sole capita dza dou-z-an fat e te no-z-a dza fa intèissa parèi. Ah, prou, Rose, plouré, perqué te no iampe ancò malada. Dza prou no dou. Te iampe ancò la prostra-astrite. A fousse di s'èi prostré. Vo comprende pa, gnun me compren. Llu l'è lo solèi de ma via, la leuna, le-z-eusèi, le fleur de mon forié. E le bolèi de l'auton. Poua Rose, vo-z-ommo vo comprende ren. E sen que fèye, e pu qui, mé dze vou me catché ou coven. Ah, tante pe sen que te fèye inque i mèicho, podrèt isse ancò an soluchon. Sen que fèye, e pu qui, si pa mé gnun. E l'è le malheureuse, e l'è ploue, e l'è si, e l'è lé. Ara prou, te no fèye rifou. Va fenì que te meuro pe mé ou coven. Ouè, mé tot de suite, perqué pe atro me sento dza que me ian mia lo macadeuc. Oh ouè, ancò a mé. Bon, dze me imagino dza que plaisir sarè d'arrevé i mèicho tcheu lé a se plaindre devant la télévision. Oh, bondzor. Adon, comme va inque a l'opetaille? Tot a modo? T'o dza le mime maladie, ouè? Ara ancò la prostra-astrite e ancò lo macadeuc. Mon Dieu, mé. Ren que so, ouè. Adon va ancora. E te, Rose, t'o dza presta moué? Ah, l'è un plaisir arrevé i mèicho. E acoutade, pa que pe cas l'èi de fé ancò mia de sia, na? Mon Dieu, mé, pouro Placide, no sen tro magagnèn, n'en pa iou la fousse. Oh. E adon, mé, comme d'abitude, dze vou pensé Casimir. Oui, su lo menu l'èi betà polenta, grassa e fricandó. Lé, saucisse, bodin e fontina mancon jamé. Un bon douce avouì la crama dessù, tant pe pa tro se chargé. E voilà, é to. Bonsoir, Pagan, bonsoir. Bonsoir, Pagan. Bonsoir, Magan. Bonsoir, Magan. Tanta Rose batte, eh? Oh, l'oncle Placido, comme l'è? Tot a modo? Bien lagnà, bien travaillà? Già que tro de travaill in ufficio, eh, ouais, pensa. Papa e mamma son partì per la Florida. Oh, mon Dieu, oh, voilà, vo vède que chance que l'an salle dou. Ah ouais, salle dou l'an pa de fermetà. Ah, n'en dispenson de sou, salle dou. Ouais, e pensade que no, no z'an pa lèichà gnenca 1 euro. No poulèn gnenca atseté lo pan. E i mécho, y è ren da meugé. Pensèn gnenca inque. Ah, n'an pa iou la fousse de fére ren. Totun fa ben fé an mia de spèisa, don, l'oncle. Atsetade encò 1 litre de lacéi pe no. Z'i comprèi, z'i comprèi. E veu cousa té sta spèisa? Adon, 50 pe lacéi, 50 pe la fruta e la verdura. E la pasta, e lo ris, e lo lacéi. Si pa se baston 200 euro. Si prou que veu le tché a la via, eh. Voilà. 200 euro. Merci, merci, l'oncle. Merci, merci. Pe si cou le fien pe Bastéye. Ma, ouais, canque a tcheut. Canque a tcheut, canque, merci. Sen que te dina, t'é prou pe sta nate? Ouais, ouais, no poulèn livé si nouo local que l'an tuvé su pe la Coleunna. Allez. Bon. Adon mé zo a meugé sia, eh. Canque. Si pa se no vèyèn lo lacéi. Selon te, salle dou van-te fé la spèisa? François, fa-ti que te dièi ona baga. Nin na sèi? Ouais, ouais, sèi comme, ma encò fan, a fin. Adon, atèn que avèitcho da casa mia. Té, Placido, l'è pancora avouà. Giusto modo, entrè, entrè, entrè. Oh, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Adon, ciao, sì. Dé, ma totun, oui, l'è en retard, Placide. Dé. Inque fa bèi, eh. Inque fa consemé. Oh, totun, casa mia, que t'a no reflé, na? Plan, plan, sen giusto arrevà. Mé vo dou, si zamé, vo atende que l'arrevèye. Oh, bonsoir, Placide, eh. Bonsoir, bonsoir, Placide. Oh. Adon, comme l'è? Bien, bien, bien. La tabla, eh, la tabla l'è presta, eh. Merci, merci. Te porto un ca. Ah, ouais, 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 porta maque, porta maque. Dé, vo dou, me fide vo compagnie. Ma no. Ah, dai, vegnade anche vo, dai. Oui, oui, vegnade. Oui, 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 oui. Ah, dé. Totun pa gnenca meugé to solette, no? Ma oui. Casa mia, porta maque 1 litre, va. Ah, me sembla bien. Ah, ah. E le vèiro, le vèiro, totun. Casa mia. Arrevon, arrevon. Ah. Ah, so eso. Merci. Dé. Ah. Dé. Santé, adon, eh. Santé. E totun, meudjade pa, bède pa pe a stomac vouide, eh. Mettade meudjé pa to so, eh. Ah, ouais, merci. Oh. Meudjade, merci, merci. L'oncle! L'oncle, l'oncle! Bon appétit, scusade. Mon Dieu, mais que t'es agité. Ouais. Sen que t'a capità? Se son stchanché le bousse de la spèisa. Non. Sempre, sa le sacchette l'arrevon jamé in tchèi mé. Na, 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 no sen arrevà 200 mètre de, e plaf. E sen que plaf? No son restà pià avoué la machina. No sen magà sensa benzina. Basta que fusse pa un gâteau mécanique. Eh ben, adon, prene la mina machina, no? Na, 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 l'è tro... L'è tro groussa, no reschèn co de la gaté. Adon? Adon, l'an fallu querì lo mécanicien, que l'a porté la arrangé. Ouais, si lì, basta, no sa cousa c'è. N'an fallu lé baillé tcheu le lon se sou e n'a manco bastà. Oh, mon Dieu. No lé devèn ancora 350 euro. Ren que pe la machina e pe la spèisa comme no fièn? Son d'atre 200 euro. Si pa, l'oncle, se t'a prou de sou a 8 eure. E tchade, n'i incò 600 euro. Sta matin, t'a la bien que n'i remassà lé pe payé l'empresero. Ma lo payo ben. Tchen de maquie. Ma fide pa attenchon. Ouais, merci, l'oncle. Merci, l'oncle, merci. Merci. Pe si co le fien pe bastéye. Ouais, esperen que lo mécanicien no sbaille pa de croue novelle. Esperen. Canque, canque, canque. Bon. Incò si co. No z'ata la bien. Qui l'è tro bon, eh? Se fé prende pe lo na. E pa ren que di nevou. Bravo, Placide, t'a fa fran bien, bravo. Ouè, fran a modo. Tot fa ben, e questa zoveio, na. Tu parle mari pe de croce, ma. Acouta, Placide. Santé. Mé si bien conten se t'i an tcheu le z'omme dzi sien que l'i a. Conò, conò. Ma se t'acapisse pa an fenna, pensa, te podré medzì tcheu le zo to sen que t'a voia. Dza que te d'è na capeiona que saïsse anque tchica que zerì. Ouè, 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 qu'aprì i an t'atende su la porta de maison e te baille pe un zen poteun. Ma, magara le pantoufle man. Pe talini, gesto baillà la sira. Mé an fenna pe le mèicho, la vouì pa. Ma que pi comodo que ieré en su case mia, avouì le-z-amì, a bèi, a medzì. Va, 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 va. Mé so capiteré jamé. Va, sa, sa. Ben, ma. Allez, santé. Santé. Oh. So esso. Que bello bon. Que bon. Avitch, avitch, avitch. Oh, mademoiselle, eh. Que tsagrin l'èi de vo, sen que vo capite. M'an robà! M'an to robà! Oh, tchà que ze vèyo, vo z'an fé que portà le pantalon. Na le pantalon, m'an robà la borsetta, le sou, le documento. E ara comme fèyo? Oh, poua fenina, vegnade maque vo achouété. Chetade-vo maque. Chetade-vo. Acoutade. Casimir! Oui, oui. Porta queitsousa de for, perqué la vèyo verié. Voilà. Voilà. Un tsiquet pe la dzenta fenina, eh. Ah, zi fa lo mé sit. Bon, mon Dieu, que t'i an, ma l'é pe lo tsiquet, pa pe te. Bon. Placide, te m'a pouchà tellement for da sta la carèya. N'i vu tonè. Ferdinand, te t'i fran gnano. Can te sen lo fla de Zerepì, te vè to zone. Ah. Oh, si Zerepì l'é pe la fireierina. Oh, si, te vè. Tsa reste miu. Ouais. L'a bastà lo fla. Aveichade-lo. Ara fin co lo medecin. Ouais, Jacques. Llu sa comme se prende, voi, tse sa le malado que l'a pe le mèicho. Bon, rai, bon, rai. Poura mé, poura mé. Comme fèyo ara? Sensa sou, sensa papé, ze pouì gnenca bèi un vèiro d'éive. Oh, mé poua fenina, tracachade-vo pa. Casimir, porta-lèi da bèi e da medzé, payo mé. Vegnade, vegnade. Vegnade, vegnade. Achetade-vo inque, achetade-vo. Bon, bon, bon. Voilà. E que lo bèi, eh. Que si que da medzé. Un douce, eh. Voilà. Aveicha-lo, semble pa mé llu. L'è rimbambì. Compren pa mé ren. Ouais, ouais. Solo mé, seutta l'è bondàn degourdia, eh. Vouì tote se chimère, eh. E aveicha si lèi, i-z-amì lèi penso gnanca pi mé. Già. Va. E no l'è chin que d'un stacouègne. Ma tu es là lì, dzenta fenina si, ma fé un maleur. Ah, acoutade, demoiselle, dide-mé cen que l'è capità. Casimir! Ouais? Queria tot de suite le carabinier, perqué so fa dénoncher. Na, na, na. Derendjade-vo pa. Po side dza proissa jentilo, lèi penso ben pe mé. Pe lo momàn, tchertcho pe un petchoù travaill. Me fa ben vivre. Mademoiselle, acoutade, eh? Acoutade. Se la fenna me baille la permession, polide irì travaillì in cantina caque zor, eh? Qué? In cantina? Avissa le pion! Ma si pa stimate! A rason de pion! Ma que rassa d'ami l'è, site? Avèitsa, alé, va, l'è pa zornà. Alé, alé. Salut, salut. Salut, salut. Jamais inquiété. Alé, alé. Pas possible. Acoutade, l'è passà le dou. Mé a lèi pensé bien, n'aro fran fata dan fenna, insomma. N'i dou, lo papa é la mamma que son tchica mal andaite. An serou que prédjen nen pa. É pin co mé n'aro fata dan fenna. Acoutade, lodjé, neuria é an boua paille, va-t-i bien? Si pa, vo side fran jentilo. É mé dze vou bien d'acò avouì le viou. Sarè fran lo travaill pe mé. É acoutade, que non l'èi-de vo? Mé? Mé dzi a non Irina. É te, que non t'a? Mé Placide. Adon sen d'acò parèi. Ouais. É va bien, adon poulèn ben alé mèijo. Adon vegnade. Ah, atèn. Placide, lo contcho! Eh? Ma passo ben, passo ben. Voilà. Si pa comme l'alerè a finì sta conta. Pouo Placide, l'è couette, l'è fran couette. É pensé que canque a totà voujè pa n'en savèi dan fenna. Ma. Su, ba, su, ba. Fa pa sa plantéi. Su, ba, su, ba. Pléiéi sa letsèya. Fa totchéi la pointe di pia. La pointe di pia. Su, ba, su, ba. Mé ara vo gnanca bien i dzerou. Su, ba. Su, ba. Basta, mé si stufio. Si dza tchica otra vèi l'adzo, si pa abituà a fé tote ste gogne. Na, na, ben, mé me sento todzor pi dzoveya. É so mersì a Irina. É ara, an bella cachà d'éive couèisenta. Renque a menuta, adon, pa an seconda de pi é pa an seconda de mouin. É apré 10 menute de-z-oléive frèide dzalé, que dzi dza to lo frisson. Parèi dze me depleumo comme chal gadeu a la betserie é apré dze tchapo la polmonite. Planta la lèi de magréyé, qu'ancara t'a pa capità ren. Ah, renque pe chance. Avèitsa mé quanta dzenta pé m'aïe ru. Dze semblo na feuilletta. Te sa, Irina l'a prenotà i terme tota an dzornà de bien-être. Ah, na, prédja-me pa de terme, me beto chucheu, pa tenu per lé. É te sa, Irina l'a encò prenotà lo massadzo de cobla, no dou devan un dzen foà a la lemié di tsandèile. Pensa que dzen no dou pa tenu devan lo fornet. Me gêno renque a lèi pensé. Mé na, mé dze penso que no podrèn fenque fé un selfie. Parèi can no sen pe viou. Prédja-me pa de fé de cochonnerie. Mé dze l'amerì encò fenque fé lo ben dan lo lassé di-z-ano. Finetta, ara prou, que t'a peur de le-z-ano é alèn-no lavé avoué l'éive. Omo. Irina! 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 L'omo implacide. Tan lagnà, oué. Vito, vito, se lavé. Oh, mé n'i fan, n'i fan. Na, na, na. Oh, n'i fan. Omo Placide, su lo pès. Oh, no, no. Oh. Oh, mé ti to bled de tsa. Ah, mé n'i fan, n'i fan. Ah, t'a perdu ren qu'un croyèito, oué. Resta pa recheri lo fla. É inque un croué centimetro. So va pa, so va pa. N'i fan, n'i fan, oué, o travaille vejo to né. Bailla-me de mouin un poté. Oh, de gogne, n'en ben pe to lo ten. Can? Devan se lavé. Apré, meujé, t'i to prestà su la tabla. Ma perqué tu te meujé pa avouì mé? Na, mé me fa chortì avouì Rose. Oh. Ah, a propos, Rose m'a demandà se te poulè impressé lo bancomat. Ren que pe oué, don. Oué, ren que pe oué, iè, ren que pe iè, tcheule dzo la meima conta. Oh, le men Placide. Ve l'è généreux. Paré, Rose pou continué se sogné. Te te rappelle, ve l'è malheureuse. Oh, oué, poua Rose. Oh. Mon Dieu, te vèyo bramin miou, dé, que t'i dzenta. Oué, Irina l'a de que fa me distré, é adon me meure d'anché. Oh, l'è brava la mina Irina, eh. Me faudrè quasi la marié. Oué, pensa que avouì to sen que l'a ta fé, se pren co lo matin de m'aporté fé de comechon. É apré, no alèn danché. Bon, que saye que l'è, eh, Irina. Rose, alèn no? Oué. É magà, z'acapo pe un conchon. Oh. Alèn. Me fa alé me lavé. Me meujo é apré me lavo. Totin, l'è lo premier, lo douche, lo café. É mé de gneuf é de celerie é d'éive. Ma se que t'i meurta! Que t'a peur de que a momàn me iante un concrèpe? Vo-z-omo vo comprende ren. L'è Irina que m'a ta prestà seutta purée miraculeusa pe la pé. Assé beté peur de tote nousse boue trifolle. Ma se l'a presté l'Irina, fé-che di bien. É Irina m'a encò de que no-z-a ta prestà sia. Ah, voilà! So voué que no fé di bien. No purifie. Sta Irina l'è fran impayabla. Basta, si stufio. Si pa pancevra, mé meujé de gneuf é de celerie. Ma, mé vo meujé un tsi casemie. Ma si pa lo perqué, ara derémente Louis l'è tchica nerveux. Irina a dite que saré prou la jeunesse qui avance. Mé, Mé se me dze pa to le si denrée, me dze pu belle mé. Dé, alèn su Casimir. Ma bien sûr. Capèn ben perqué que n'o pa d'abèye. Allez. Oh, bonsoir, bonsoir. Casimir. Oh, bonsoir, bonsoir. Bon? A modo, a modo. Dé, inque fa bèye, inque fa consumé. Ouais, ouais, comenson a porté dou vèiro. Ouais. Oui, dodon. Pi ara. Oh, qui se vète, dé, Louis. Bonsoir. Oh, bonsoir, Louis. D'èi can cantina? Casimir, porta-me to sen que t'a da medjé in quezeura, dou premié ou douce, é surtou un bon dzemì. Ma dé, fa di que t'a fan, eh. Ma l'é rin a lé, te baille pa mi da medjé. Que t'a peur de dzeni tan que dessu le pèi de medjé de gneuf, de celerie, an sepine avouì catro paste pe dessu, a dené é a sia. Ma dze vèyo que t'a calà, eh? Ouais, avouì, m'a fallu fé tré borne a la Seine, un cop beté le bertèle. No, ma é di-me pa que un cop la si l'et a regimo. Mé, dèi que l'et arrevé sa lé, dzi pa mé vu lo. Oh, gnanca no. Pensa, deun sa le mécho, on pou pa mé vivre. Hein? Se n'i lo medjé rin. Se n'i lo malheur de m'achouetté su lo sofà, l'arreuve sa l'airina, é un, é dou, é su, é ba, é autre, on sait. Se pou pa. Bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir. Eh, ma l'ède pa bon a mé, vo dou? Sèide vo malado ou tracachà? Ma Casimir porta da carèye. Ma sen que y è? Basta, solo pa mi anvia. La von Placide. La von Placide lo vèyen pa mé. Devan l'èi tan bon la von. No baillàn co todzor caque pièisse. Ouais, de belle pièisse de 100 euro. Oh, é anque da tré, catro ensemblo. Ouais, é ben, ara. Ara l'a cllousu lo robinet. Oh, mon Dieu, m'é quasi oublià. Devan. Louis, dé, sta matin l'é passà lo postillion. Oui. L'èit na préissa foula. Ma que t'a na lettra ancò pe te. Ah. Oh, a mé quasi quasi te la baillo seia. Ouais, ouais, bailla-ma. Eh? Ouais, ouais. Avèitcha. Y an de la banca. Ah. Ah, va bien, merci, merci. Ben. Dé, ma. Casimir, porta queitsousa de fa. Me sento manque. Sen que capite? Ah. Vito, vito. Ma vito, vito. Sen que te capite, ti blanc comme un patin. Bailla-lé vèi tchica ben su. Ecco, ecco, prou, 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 prou. Sen que capite, sen que capite. Merci, merci. Si pa sen que l'é ou sen que l'é pa, mé dou contcho son mancà 20 000 euro. 20 000 euro? Ouais. Mais, ma portan n'an pa eu de spèise dèrièramente, i mécho. Pagan! Ma ga que, perqué no n'en vu sala lé l'airina? Que empleiave bondan lo bancomat de l'Avon. Ouais, p'atseté de bote. De bourse, ouais, de bote, de to. Saresse? Ouais, bon, podré ben isse an splecachon, mé sala lé no mande cu pe tèra. Si pa. Mé n'i todzor de la Placide. Imagino que llu se pa baillà te fé. Ma ben sûr. Dèi que l'et arrevé sala lé, l'a pa mé comprèi ren. Ren. Basta la no fa fé queitsousa. Devan, y è todzor an tabla presta pe llu. Ah, dé, ouais, ah, que zen, dé. Llu entrà, no sé an seia, eh. S'achouetà, comandà da bèye, da medjé, é no dijé: Ma Iande eunsì, avouì mé, fiade-me compagnie. Ma dza, perqué llu supportave pa de medzé solet, no? É vo dou, vo vejà pa l'oua de la contenté. Eh ben, non, sen de vré ami, eh. Di. Pe no, l'avon Placide. Se bien lèichà tsanté pe sa l'Irina. Pa maque llu. Pa maque llu, euncò Rose é Finetta. Pensade que no-z-a fin que crie eun cours de, ah, comme se dit-e, sa la barre de zumba. Ma ouais, de zumba. De qué? Eh? É sen que sarè sta zumba? Ma sen que l'è? Ma... Fin vére, no. Adon, la zumba l'è eun baga que se danche, eun se boudje pe demaigri é eun s'amuje feuque. Lèi de vo comprèi. Comprèi? Ouais. Ièi, la première leçon. Ah, ma me si pe belle refezà, eh. Me si achouètà lé su an banquetta é n'i avèitchà. Vo fèi vére Finetta comme dancha, semblate an possedé, é su, é ba, é outre, eunsì, ma totun an vieilletta de 70 an, me va pe co tota cassé. So cheu que quaitsouza que va pa. Ouais, ouais, cheu, é Rose. Pense d'issé an feuilletta de 15 an. Vaïa tote le nat, tota pituré di pià a la téissa. É l'a de que l'a n'atro chose, me si pa. Ouais, n'en vu al'ancò no. L'è messa to sa l'Irina. Ecco. Danchan, é l'è ancò dou tré galan alentor. Bonheur que l'oncle Placide le-z-a pa vu. Ouais, l'a reprèi lèi euncò. Pouro Placide. Ouais. Basta, no fa fé quelque chose. Ouais, no fa djé Placide. Ouais, a ivri le joué. Perqué de si pa, sa la, no pleume, no-z-alèn tcheuté eun malheur. Ouais, ouais, me si pa mi comme no pouèn fé. Oh, ben, me dz'arì eun idà. Ah. Ouais, me si pa se... Se ben di, na. Oh, adon, selon mé, fa querie Don Alphonse. Don Alphonse. Fèyerie beurì le mèicho. Ouais. Perqué tchoste tchandjemèn a pe mé l'euvra dou djà. Ouais, ouais, t'as ben raison. Na, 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 na. Na. Selon mé, fa querie lo medecin Caliste. Lo medecin Caliste. Perqué a forse de fé to si mouvemèn, é surtou sensa medzé, vegnon eun poco cheu malado, é surtou a la téissa. Ouais, ouais, ouais. Na, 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 pe no, le mieux lo notero. Lo notero. Eh ouais, perqué no fa beté eun churetà le nousso bien que de si pa, sa la, no peuque eun quatre quatre ouet, eh. Ouais. No fa djé Placide. Ouais, perqué pa maque llu reste sensa ren, mé euncò no le-z-eun nevou que devan la matan é ara avèitche gnanca pi mé. Si pa, me dze dio que n'en fata d'eun eunquerà, d'eun medecin é d'eun notero. Djà. Ouais, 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 ma si pa pi se Don Alphonse torne fé lo to, perqué l'a pe djeusto fini de berì lo mèicho, eh. Oh, é perqué lo medecin Caliste, te pense que gnisse? Ma si te se boudje ren que se te ti presta pa le té. Mon Dieu. Na, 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 na. Le mieux lo notero. Ecco, ecco, ouais. Ah ben, llu y a eun cheu, eh. Ouais. Mé avoué sen que faudrè lo payé. Ma adon, comme no fé, eh? Basta, me l'amo ben bien tan Placide, Rose, Finetta, ma me le supporto pa mé, le baillerì tan de salpiaté ou cu. Ecco. Dé, me dz'é n'idà. Acoutade, acoutade. Ouais, ouais, ouais. Laurent, l'ami de mé, l'a embauchà eun arpian que y a eun doute per lé. É gnun lo cougnite. É llu poudrè... Un, dou, tré. Oh, que de ma, que de ma. Attenchón, attenchón. Oh. Y a rinque, y a rinque. Oh, que de ma. Beta-te ba. Zéite. Oh. Papa, s'inquiéta, s'inquiéta. Pagan l'è pa tan bien. Gnanca pa lo su le-z-etchelé. Oh, si ren bien, si ren bien, si ren bien. Louis, cen que te capite? T'a sola de-z-etchón? Vo vède lo medjé de Casemir. Na, na, l'è pa lo medjé de Casemir. L'è fran que medje pa. Comme de remente, ni tchica le-z-etchergnon. Domen que Irina vo baille medjé rinque de gneuf é de celeri. De gran-z-économie, eh, Irina? Oh, gneuf ou pa gneuf, sofa que y è lo medecin. Oué, oué, n'en Zaccaria lo no, mé y è pa Caliste. Na, n'arreuve pe n'atro que lo remplace. Ah, dzi de ma, dzi de ma, la féji prest a mouére. Na, na, te pou pa. N'en co tro de bague a féi. N'en za payà la meitchà dou voyadze i Canarie, dze pouì pa lèi tota soletta. Mamma, ma te semble lo momàn de prédjé ste bague? Adon, io l'è si malado, dze si lo medecin? Dujano. Bonheur. Lo papa l'è lé, l'è ren bien. Ah na, l'a tro medjà, l'a tro medjà. Na, na, l'a pa medjà, l'a pa medjà. Ma comme l'a pa medjà? Su la tabla y è de to, de gneuf, de celeri, y è fenque de sepina. Oh oué, tchica, llu lo celeri l'a jamé tan l'ama. Vo comprende que avouì menù parèi. L'è-t-i bien grave, monsieur lo medecin? Va ri tempo pe partì pe le Canarie? Mamma, ma si za de loncò, l'è pa lo momàn de prédjé de ste bague. Site vo marià, monsieur lo medecin? Adon ara, restade chèi, eh. Ecco. Adon. So dzi la fèi l'a pe jamé tan martchà. Adon, lo pousse, pa de signal. La prechón, pa de signal. Oh, no. Lo blan di joué, caillà. Ah, restade chèi que me fate bien acouté lo queu, eh. Si pa, mé so sento ren. Si pa, si pa. Mé adon, si pa, site vo medecin ou pa? Oué, dze si medecin, mé dze féo pa de miracle, oué. Oué, ma tot l'è-t-i tan mal que sen? Mé vo dio maque que fa lo lèiché tranquillo. Pa lo tramoué é magà vèyèn pe deman matin. Adon vo tornade encò deman? Mé, sen que dejeu fé, dzi falo. Pe la resta, magà vo alerà modo de querié un notero é encò lo inquerà. É bon, can que achete, é vo dou, magà medjé qualque tsosa, un toc de pan é de formadzo, to un bon gemì, saré pa pe engarmazidà, eh. Can que achete, eh, can que. É io l'è Irina? Ma, tota l'è chortia. Saré alé fé la spèisa, papa t'a fan, t'a sèi. Totun, Louis, ti se fra mal paré, fa-te querié l'enquerà. Na, l'enquerà na, n'i fata d'un notero. Oh, mon Dieu, mé lo notero. Mé perqué lo notero? Vo va ri pa lo notero? Ma que alé se querié si notero, fa respecté le déré volonté d'Anzé. Oué, alèn no, alèn no. Pe pagan resta lé, eh. Resta lé é boudja pa. Tornèn tot de suite. Arrevèn tot de suite. N'i fata dou notero pe lèi demandé sen papa pou dezerté le sen mèinà. Mé papa, sen que te di? Perqué? Mé Louis, sen que te di, te sa ben que pou pa dezerté se mèinà. Voilà, no sen za inque. Bondzor. Oué, oué, lo notero, n'en fa vito, eh. Bondzor, tcheut, dze si lo notero. Bondzor. Bondzor. Mé l'è-te pe caso un fréo medecin? Ah oué, repentà, mé ma vouése. Bon, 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 bon. Ara que no sen inque, queriade vin co Irina? Dze vou mé, dze vou mé. Oué, vito. Vito. Alora, revon. Ah. Ara que no sen tchenque témouin. Oh, tonton Louis, te vèyo braminte miou. L'a fé que n'en pa mé fata dou notéro. Ara que. Chut, chut. Monsieur lo notéro, voujo vo demandé, vu que dereimente la mina fameuille l'a aïou tchica de tchandjemin, na, la fenna, vètchade la, pense d'issé an zoveia de 30 an, l'a ren que voya de fé de voyadzo é de terme é de si pa anco de qué. Rose va en giro totta mascré di pià a la tèissa, é va dansé in zo avoué eun, in zo avoué l'atro, mé si pa. Placide, avèitchade-lo, compren pa mé ren, se gnun capé su, hein? Baillade vèi la lettra, l'è de vo. Ecco. Que caqueun l'empléia bondan lo seun bancomat, avèitcha. É no sen a qui dire merci. Don Irina. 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 A propos, iou l'è lo meun bancomat? Irina. Mé ian vèi m'espliqué, mé le vrèi sen que di lo papa. Irina. Ara prou, qué? Chut. Chut. Monsieur lo notéro, adon, voujo vo demandé, vu que le meun mèinà san pa mé s'aministré, mé n'èio pensà de quetté to i meun dou nevou Vive é Julien. Merci, pagan, merci. Papa! Notéro! Mamma! L'è-te per mé? É site qui l'è? Bondzor, entrade maque, achouétade-vo? Non, non, merci. Mé, dze si en servicho. Dze tsertso an dze que l'è eun tse vo. Mé no sen tchenque. No, manque Irina. Saré... É iou l'è Irina? Saré chortia tseté de gneuf. Magà tchertchade mé, monsieur. Site-vo marià? Mé dze tsertso Vasilisa Prokova. L'a a peu près 30 ans, blonda, zenta. Da. To comme Irina! Na, Irina l'a pa non Vasilisa. L'è euna que l'a lo vicho de vouidjé le contcho en banca. Dizon motché qu'a tro bon. Fran comme Irina. Eh ouais, adon. Seutta l'è Vasilisa. Va. Dze vou mé la tsertché. Seutta l'è Irina, la mina Irina. Alèn, alèn la tsertché. L'a-te pleman co vo? Ah, l'è dangereusa. Ara, can lo acapèn, lèi penso mé. La porto tot de suite en Russie. Da. Pa mé d'Irina, pa mé de valise. Le credense ouide. Mé no-z-a lèichà an lettra. Oué, oué, la lizo mé. Adon, merci a tcheut, surtout a Placide. Eun tsi vo si fran resté bien. Damadzo, dze pouì pa m'aplanté de pi. Tanque a tcheut é magà no revére. La voussa Irina. Ma la carogna. L'è revotché lo cou a tan paré. Ecco. Me falé galopé aprì. Mé de pa de se vo site marià! fran mat. Té, si fran curiou de savèi comme va fenì sta baga. Oh, bonsoir, Casimir. Bonsoir. Non. Lé, bonsoir, tcheutte. Bonsoir. Se pou pa, se pou pa. Pardon ? Bonsoir. Mé, de bague, de bague. N'èi pu moué d'ouriye, na baga. Non, ma contade no, contade no. Mé vo fèi vèi Placide can Louis l'a de. Té, la fa parèi. Vu que le meu mèinà san pa misa ministrèi, dzi desidà de lèchèi to i meu nevon vive Julien. Ouè, ouè, é Rose sèi pa mèi cen que di, é curia: Papa, notero, mama! É mé, me fèi resté sérieux, perqué tchica. É apré, m'a fallu tchandjé can l'è arrevà si carabenié, si lé, ouè, que no z'a pe fa passé l'orie, ma stè un baga. Ma qui sa tendjé un baga parèi ? Ah, si co l'è de combiné la groussa. Ah ben, seutta la payo mé, eh? Bravo, Casimir. Ah, ouè, giusto. Bravo, Casimir. Fa ben fia. Fa ben fia, mé de fissa. Oh, que amia! Un groussa fissa. Té, le torna lo nousso Placide. Ah, Placide. Allez. Ara que Salerina l'è partia. Ah, non. É te poujié gnenca pi ieri in cantina bèi un vèiro. Mé pa chè, se le sensou pren jan lo vol. É la fameuille resca de mouére de fan. Ouè, que t'i exagéré, docteur. Là, quand même, merci que me fèi, mé de fa tchica ivri le jouet, ani resca. Mé, é io sarèi-ti fenì a Salerina? Fa giusto sperì que la capèya l'a betè in borna, sarèi. Que t'i exagéré. Docteur, no se pensade que tsosa de bon l'a ben fa. É tchè lo papa, la mama. Son pa mé lì a se plendre devant la télévision. L'an fin que pren un bigliet de l'avion é son alà en vacances. Bon, c'est vrai. É Rose, que l'è tozò a ploué. Dion que l'a fin que acapà un chose, dze mi notero, dze mi medecin. É se lié pense que teuti lo sen chose, é ben, arma-té de coradze. É te, t'a bien pensà de se tchende djouin di fène, eh? Ah, ben, pouì se jeu, pouì se jeu, é que le bien miou. Baillé qualque bigliet de ten en ten i ton nevô. Ah, ouè, ouè, mé, totun. Anche a mi a travaillé, eh, dei, eh. Santé, eh. Santé, santé. M'a robà, m'an to robà. La boursetta, le so, le documento. Oh, poua dzenta fenina. Acoutade-me. Vegnade canchi mé. Ma, mé, ma, se pou pa. É voilà, cen que capite, enfin, le tro bon, le tro bon cen que capite a casa mia é a to le nousse ami Placide en compagnie. Totun, n'oubliavo di na baga. Si pa se l'è de liéjù le journal derimente. Ete don, que miraclo, l'en panco fenì la conta. Diso, l'è veichà le journal, cen que l'è capità, Vagrezentse l'è la quemeia pi poura de la Val d'Ousta. Na baga impossibla, fin que aprì perlo, que totun no catro plane ancora, catro vatse en tsan. Te pensa perlo, falé metì lo saquet i cu di zolene, se no le zou te rebaton ba pla pla. Na, seutta, la bèio pa. É don, le pessèn que n'an prestà un pitchoù bidon, un chortèn, qualque pièce de ten en ten. Scherzo. Adon, vo presento la compagnie di Gantalé. Le Gantalé, adon, n'alèn vère tout de suite, boa Tiziana. Usel Lorena. Irina, é la dzenta. Diego é Beta Annie, le dou nevou. Moret Stephen é Bois Angelo, le dou ami de la crotta. Bovard Joseph. Da Russia. Bovar Erika. Que ploure, que ploure, que ploure. Annalisa e Beta Mario. Lo chef de la cantina, Beta Mauro. E lo pouro Placide Barel Roberto. Un gros remerciement i dave que nos an écrit le pièce, Angeli Margherita e Laura Gerbel. Adolphe. Eh, Thierry, Beta, Laura, Beta. Apré n'en Bruno Beta e Rudy que l'è catchà su pe le couegne, que nos an baillà na man pe le lumière e le son. E cen que me reste da... Adolphe. Oh, merci bien, merci bien. Un gros merci à la compagnie di Diabletons. E vo encò vo fé un, m'a écrit cella. Merci pe nos avèi votà i spectacle que n'an ieu l'an passà, que n'an gagnà lo 3e prix de Maguet Beta, que n'an gagnà lo 3e prix. La seconda, le se plachè la Tor de Babel e l'an gagnà la compagnie de Vatornense. Merci a tutti e bonsoir.